paniang kapalo. Paijo, paijo. Hitam kaliang kuliknyo. Paijo, paijo. Norak bana gayanyo. Paijo, paijo. Urangnyo ndak baguno. Iko carito tantang hiduik Paijo. Iyo hiduik kayo, ndak namuah bausaho. Tiok hari mabuak, baampok karajonyo. Pasti anak bininyo dibuek sansaro. Satiok hari bagadang, kadangnyo indak pulang. Dek acoknyo bagadang, badan bantuak bilalang. Alah cando jo iko, indak sadar juo. Langganan polisi, bolak-baliak masuak panjaro. Hei kasadonyo, mari kito dangakan carito Paijo yang jadi bahan pagunjiangan. Ketek tuo jo mudo, urang tau Paijo. Namonyo terkenal dek parangainyo mantiko. Paijo, Paijo. Buek paniang kapalo. Paijo, Paijo. Hitam kaliang kuliknyo. Paijo, Paijo. Norak bana gayanyo. Paijo, Paijo. Urangnyo ndak baguno. Katiko SD, Paijo lah mulai gatah. Kalau basobok cewek, mato ngijok sabalah. Naiak tingkek SMP, jadi playboy cap kuda. Naiak tingkek SMA, jadi bandar narkoba. Hei, Paijo parangainyo maingkek-ingkek. Kawan-kawan dakeknyo lah banyak maupek. Indak pernah bapikia awak mudo ka gaek. Sado urang manyumpah, Paijo mati capek. Paijo, Paijo. Buek paniang kapalo. Paijo, Paijo. Hitam kaliang kuliknyo. Paijo, Paijo. Norak bana gayanyo. Paijo, Paijo. Urangnyo ndak baguno. Paijo, Paijo. Buek paniang kapalo. Paijo, Paijo. Hitam kaliang kuliknyo. Paijo, Paijo. Norak bana gayanyo. Paijo, Paijo. Urangnyo ndak baguno. Tak tontong karupuak sanjai, kini Paijo hiduik lah batambah sansai. Anak-anak bininyo sadonyo lah lari. Paijo ka bunuah diri, tapi takuik mati. Mangkonyo hati-hati hiduik di dunia nangko. Hiduik di dunia nangko hanyolah samantaro. Indak usah tagoda gemerlapnyo dunia, karena hiduik kito ko datangnyo sabanta. Hei kawan-kawan, cubo dek inok manuangkan, realita hiduik memang taraso mambinguangkan. Mangkonyo Paijo itu bukan contoh nan elok, rancaklah kito santai sambia marokok. Paijo, Paijo. Buek paniang kapalo. Paijo, Paijo. Hitam kaliang kuliknyo. Paijo, Paijo. Norak bana gayanyo. Paijo, Paijo. Urangnyo ndak baguno. Paijo, Paijo. Buek paniang kapalo. Paijo, Paijo. Hitam kaliang kuliknyo. Paijo, Paijo. Norak bana gayanyo. Paijo, Paijo. Urangnyo ndak baguno. Paijo, Paijo. Buek paniang kapalo. Paijo, Paijo. Hitam kaliang kuliknyo. Paijo, Paijo. Norak bana gayanyo. Paijo, Paijo. Urangnyo ndak baguno. Paijo, Paijo. Buek paniang kapalo. Paijo, Paijo. Hitam kaliang kuliknyo. Paijo, Paijo. Norak bana gayanyo. Paijo, Paijo. Urangnyo ndak baguno. Bersiap. Togak. Tangan di koniang. Lopehan. Mambori salam. Selamat pagi, Bu Guru. Eh, atu pagi se salamatnyo. Atu sore jo malam, dak kalian doakan nan salamat doh. Selamat pagi, sore, dan malam, Bu Guru. Kurang kompak. Kurang kompak, Bu Guru. Oke, ladies, gentlemen. Apo arti e tu, Cikgu? Saya tak paham lah. Kalau ang sakik kudis, gosok jo kantong semen. Stop. Baik anak-anak sakalian, saya ibu baru kalian, pangganti Bapak Rahmat nan maningga 3 hari yang lalu karano dipantak panyangek. Sia namo ibu? Namo ketek, namo gadang? Kalau namo ketek? Yusniar. Kalau namo gadangnyo apo, Bu? Yusniar. Stop. Baiklah anak-anak murid kasadonyo. Batanyo ciek, iko kelas bara yo? Kelas 3, Cikgu. Iyo, lupo. Baiklah, kini ibu ambiak absen yo. Iya, Bu. Sabanta. Sia beko namonyo nan ibu panggian, kalian tunjuak tangan yo. Samsidar? Ndak ado doh, Bu. Oh, ndak ado? Ndak. Kalau Pik Bulu, ado? Ndak ado, Bu. Ndak ado juo. Maranun? Di lokal ko indak ado nan banamo itu doh, Bu. Oh, ndak ado. Sabanta, ibu caliak baliak yo, absen kalian. Oh, iyo. Ruponyo iko namo absen julo-julo tembak ibu kironyo. Salah baco ibu. Maaf gai lalu. Oke, ibu ulangi baliak yo. Tarjo? Hadir, Bu. Kartini? Ndak ado doh, Bu. Ongkos untuak pai sakolah ndak ado pitinyo doh. Pakcik? Saya, Cikgu. Kutar? Indak ado doh, Bu. Kambiangnyo baranak. Pik Unyuik? Pik Unyuik? Gol! Eh, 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 dak kau? Gol, Bu. Ndak tarang ado manggia kau, hah? Awak takalok, Bu. Dak kau takalok? Tadi malam nonton bola. Sia main? Arsenal malawan Manchester United, Bu. Ah, bara main? 5-0. Ah, bisuak kalau kau nonton bola baliak, SMS den yo. Oke, coy. Hei, ibu, Bu. Manga ibu ko? Ka baraja ibu ko, ko mancaliak mancarito main bola? Eh, itu saberang. Baiklah, untuk anak-anak baru kasadonyo, nan alun mambayia pitih iuran bangku, bisuak tolong baok yo, pitih iuran bangku. Ha, agiahan ka ibu. Bu, dulu kakak awak sakolah di siko, alah mambayia pitih bangku. Ma nyo bangku tu? Oh, model tu. Ah, kalau kau kurang setuju, kito ganti jo iuran bali atok sikola. Bisuak kalau aden lah tamaik, Bu, atok sikola aden baok yo. Baoklah, ang pajek surang. Alright, saya setuju, Cikgu. Baiklah, anak murid kasadonyo, berhubung hari ko hari partamo ibu mangaja di lokal ko, ibu ka batanyo dulu ka kalian, apo kiro-kiro palajaran nan paliang kalian sukoi? Iyo, Bu. Ha, baa kiro-kiro kalau hari ko kito baraja bahasa Inggris? Deh, indak mangaroti bahaso itu deh, Bu. Itu bahaso planet itu deh. Oke, baa kiro-kiro kalau kito pado hari ko baraja bahasa Indonesia? Setuju. Sip. Memang dari awal ibu barangkek dari rumah, ibu ka maaja bahasa Indonesia juo di sekolah kalian ko. Soalnyo, kalau beko kalian mintak baraja bahasa Inggris, ibu indak bisa baraja bahasa Inggris. Oke, sekarang kita belajar bahasa Indonesia ya, tentang antonim. Sudah tahu antonim apa artinyo? Iyo lah, indak tahu ado, Bu. Iyolah. Antonim adalah perlawanan kata. Jadi apa saja yang ada di atas dunia, semuanya ada lawannya. Misalnya, langik, lawannyo bumi. Kalau siang, lawannyo malam. Oke? Paham? Baik. Baiklah, kalau beko ibu mangecek, apo sajo nan ibu kecekan, tolong kalian jawek yo lawan katonyo. Lansuang dijawek. Mangarati? Iya, Bu. Kita mulailah ya. Pandai. Bodoh. Tinggi. Rendah. Jauh. Dekat. Pergi. Pulang. Lapar. Makan. Kok makan? Kok lapar? Itu salah, anak-anak. Itu betul, ibu-ibu. Murid bodoh. Guru pintar. Ini bukan pertanyaan, bodoh. Itu bukan jawaban, pintar. Sudah, sudah. Belum, belum. Cukup, cukup. Kurang, kurang. Mengapa kalian bodoh sekali? Hah? Sebab kami pandai sekali, ha? Oh, melawan ya? Oh, mengalah tidak? Anak murid kurang ajar. Ibu guru lebih ajar. Diam. Ibu. Oke, Pelajaran sudah selesai. Kau, pelajaran belum mulai. Keluar, keluar. Masuk, masuk. Bubar, bubar. Kumpul, kumpul. Kalau seperti ini, kapan selesainya anak murid? Kalau seperti itu, kapan mulainya, Bu Guru? Payah kalian. Mudah, Bu Guru. Lawan kalian. Mengalah, Bu Guru. Pergi, pergi. Pulang, pulang. Sakik hati, Bu. Sehat hati kami. Matilah kalian. Hiduplah Ibu. Murid tidak berguna. Guru iya berjasa. Biar Ibu pergi. Biar kami tinggal. Besok Ibu panggil bapak kalian. Onde adiak darlingku, makin kamek makin lucu, balikan den HP baru. HP nan dulu itu lah pacah jatuah ka batu, katiko den maliang duku. Indak ko adiak malu berdampingan dengan diriku, gaya den itu ka itu, sepatu cabiak dek paku, aden mintak ganti nan baru, pakai sajo pitih kau dulu. Lai, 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 suko kancang ka perai. Lai, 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 suko kancang ka perai. Salamo kito pacaran, tiok makan di restoran, aden taruih nan mambayian. Makan lontong, makan bakwan, aden taruih nan mantraktiran, uda indak namuah gantian. Pulsa taruih den isikan, sadonyo mintak balikan, untuak iko den dak tahan, uda hanyo panyusahan, kandak uda den turuikan, pitih wak den uda tandehan. Lai, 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 suko kancang ka perai. Lai, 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 suko kancang ka perai. Adiak kan banyak pitih, apo nio tingga bali, pitih adiak sakapa tengki. Kalau pitih nan lah abih, usah juo disasali, rilakan pitih nan pai. Iduik den payah kini, karajo den hanyo kuli, samo indak bagaji, aden janji dari kini, kalau jadi kayo nanti, Pulau Jawa kito bali. Lai, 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 suko kancang ka perai. Lai, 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 suko kancang ka perai. Pandainyo uda mahao, manih muluik manih mimpo, kalau ado maunyo. Kecek uda, uda kayo, punyo rumah, punyo oto, ban oto sajo ndak punyo. Takicuah den makironyo, bantuak gagah nan mandayo, kironyo uda buayo, dek buruak parangai juo, nio aden uda lego, baganti sapeda unto. Lai, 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 suko kancang ka perai. Lai, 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 suko kancang ka perai. Lai, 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 suko kancang ka perai. Lai, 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 suko kancang ka perai. samolah, kito baduo ko samolah. Waang urang susah, aden ko juo urang susah. Samolah, samolah, kito baduo ko samolah. Iduik kawan payah, iduik waden juo payah. Nasib kito urang susah, payah bana nak barubah. Garah indak tamaik sikolah, baru kini iduik manyasah. Samo sajo, samo sajo, kito baduo samo sajo. Iduik ang marano, iduik den juo sansaro. Podo ae, podo ae, kito baduo podo ae. Gaya waang kere, gaya waden kere lo nyo. Satiok dapek karajo, hanyo nan rumik sajo, alun tuo badan lah cido. Jauah bajalan banyak tasuo, lamo lah iduik banyak diraso, lambek mati badan sansaro. Cando lah iko iduik sansai, sampai kini taruih marasai. Banyak mukasuik indak sampai, baru ka naiak lah jatuah tapai. Samolah, samolah, kito baduo ko samolah. Waang urang susah, aden ko juo urang susah. Samolah, samolah, kito baduo ko samolah. Iduik kawan payah, iduik waden juo payah. Satiok dapek karajo, hanyo nan rumik sajo, alun tuo badan lah cido. Jauah bajalan banyak tasuo, lamo lah iduik banyak diraso, lambek mati badan sansaro. Cando lah iko iduik sansai, sampai kini taruih marasai. Banyak mukasuik indak sampai, baru ka naiak lah jatuah tapai. Samolah, samolah, kito baduo ko samolah. Waang urang susah, aden ko juo urang susah. Samolah, samolah, kito baduo ko samolah. Iduik kawan payah, iduik waden juo payah. Nasib kito urang susah, payah bana nak barubah. Garah indak tamaik sikolah, baru kini iduik manyasah. Samo sajo, samo sajo, kito baduo samo sajo. Iduik ang marano, iduik den juo sansaro. Podo ae, podo ae, kito baduo podo ae. Gaya waang kere, gaya waden kere lo nyo. Apolah agak ai kironyo, yeh. Berita terhangat pagi ko. Den coliak ciek lu. Ah, iko baru berita kehilangan. Ngondeh, siapo nan ilang? Telah tercecer seorang gadis berumur 45 tahun dengan ciri-ciri ado tai lalat di mukonyo segadang martabak. Ado-ado ajo berita di koran. Cik lalek ajo di mukoe sagadang martabak, apo lai mukoe? Tu ado salaweh pintu. Heh, yalah, ado-ado ajo berita. Loh, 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 loh. Iko bantuaknyo si Pono yo? Kawan waden waktu mamaliang ayam dulu, nan iduang sakadang jambu. Wah, iko pasti si Pono iko. Pono! Ang Pono kan? Ang Tarjok kan? Iyo, ambo Tarjok, Pono. Den Pono. Alah. Adeh. Baa kaba ang, Pono? Oh, sehat, sehat, alah, sehat. Taragak bana ambo nak basopo. Samo den tagak jo diang. Anak ang bara inyo, Pono? Anak den duo, anak apo, Bang? Oh, anak den samo duo pulo. Duo, duo, yo, yo. Di ma tingga ang kini, Pono? Den tingga tampek biaso, ang tingga di mano? Samo den di tampek biaso pulo. Baa caro ang samanjak lah lamo dak sobok ko lah lain nafsu ang, Pak Den. Biaso sajo nyo, Pono. Oh, yo, yo, yo. Lelo lah, baa caro ang? Ayo, biaso sajo nyo, Pono. Aden ko lah taragak, Pono. Samo, samo den taragak jo ang. Ente kan dak baa den bacik-bacik model ko doh, Pono. Lelo lah, malu-malu den, baa caro ang? Alah, alah, alah. Sakik-sakik den ang. Hei, sosak angok den ang. Aden latiah juo, Pono. Ah, Tarjok. Tadi den baru mambaco koran, ado lowongan karajo di Jakarta. Oh, iyo? Yaitu manarimo pambaco berita. Kalau kito bisa mambaco berita, kito diterimo, gaji godang. Ah, waang lai pandai mambaco berita? Aden lai pandai, Pono. Dicubo, dak pandai-pandai ajo. Jadi, kito cubo dulu. Ah, mano meja? Ah, pakai sajolah pungguang ang dulu. Kan meja ndak ado. Oh, jadi pungguang den sabagai meja? Iyo, itu paralu untuk praktek samantaro sajo. Oh, baitu. Jadi untuk samantaro nan manjadi meja partamo siapa? Ah, waang se dulu, aden nan mambacoan. Ah, jadilah, jadilah. Capek, capek lah, manunduak. Tang, tang. Selamat pagi, berita olahraga. Pada malam hari ini sedang berlangsung pertandingan sepak bola antara kesebelasan Indonesia melawan kesebelasan Barcelona. Kedua kesebelasan telah memasuki lapangan. Peluit berbunyi, menandakan pertandingan segera dimulai. Nomor 7 kotak-katik bola, oper ke nomor 8. Nomor 8 kotak-katik juga. Berikan kepada nomor 9. Nomor 9 memberikan kepada nomor 10. 10, tendang! Gol! Gol, Parjo. 1-0, Pono. 1-0? Iyo. Jadi harus disipak? Memang harus disipak, Pono. Kalau indak disipak, indak golnyo doh. Oh, kalau masalah sipak manyipak, pandai lo den. Ah, kini ko waang jadi meja, capek. Indak bisa, Pono. Apo kok ndak bisa? Nan pantas jadi meja itu waang. Oh, ndak bisa. Kini gantian. Waang jadi meja, den baco berita. Capek. Oh, alah. Ka manyepak aden pulo inyo. Capek. Capek munduak ang. Teng, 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 teng. Selamat malam. Pertandingan dimulai kembali. Kapten membawa bola, kirim ke nomor 7, nomor 7 kirim ke nomor 8, nomor 8 kirim ke nomor 9, nomor 9 kirim ke nomor 10. Otak-atik bola sebentar, diberikan lagi ke nomor 9. Ah, tembak! Gol! Offside, Pono. Offside. Offside? Iyo, offside. Tidak jadi gol, Pono. Tak jadi gol? Indak. Ah, kini ang jadi meja baliak. Aden nan mambaco berita. Capek, capek. Aden lo jadi meja liak? Iyo, ang pantas jadi meja. Eh, mau se den ang. Teng, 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 teng. Selamat malam. Pertandingan diulang kembali setelah turun mandi. Kesebelasan Indonesia pindah ke gawang sebelah kiri. Kesebelasan Barcelona pindah ke gawang sebelah kanan. Pluit berbunyi, menandakan pertandingan dimulai. Nomor 3 diberikan kepada nomor 4. Nomor 4 memberikan kepada nomor 5. Nomor 5 memberikan kepada nomor 9. Nomor 9, sepak! Ah, sayang sekali, saudara-saudara, bola melantun ke tiang gawang, tidak terjadi gol. Tidak jadi gol. Tidak terjadi gol. Terjadi kembali rebutan bola. Nomor 7 memberikan kepada nomor 8. Nomor 8 memberikan kepada nomor 10. Nomor 10, sepak! Gol! 2-0, 2-0, 2-0, 2-0. Malati tisu urang dak angah. Nak sakik tisu nak malati, Mak. Ado kecen nak, ado kecen nak kamar. Empangan tu anak urang, ha? Empangan tu. 2-0, 2-0. Malati tisu dan dek parjok kotek. Oi, kamang lari tu. Eh, eh, kamari, kamari, kamari. Kamang lari. Eh, bang. 2-0. Iko kato den, iko pulo kato kau. Cando ko kato den, cando ko pulo kato kau. Mudiak kato den, tapi hilik kato uda. Alah lai kato den, tapi alun lai kato uda. Aden jo kau samo-samo urang cerewet. Mangecek taruih suko bana nyo mancarepet. Kito baduo susah bana untuak basatu. Satiok hari hobi kito hanyo batenggu. Alah kato den, alun juo kato uda. Usah kato den, iyo juo kato uda. Lain kato den, lain pulo kato kau. Lain kandak den, lain pulo nan kandak kau. Aden jo uda payah bana manjadi kompak. Ndak pernah akur, tiok hari nio bacakak. Kito baduo samo-samo kareh kapalo. Kau kareh angok, namun aden baitu juo. Bukak tutuik, bukak tutuik, nan bukak tutuik. Aden panek maju, tapi kau babaliak suruik. Bukak tutuik, bukak tutuik, nan bukak tutuik. Satiok hari kito hanyo salalu ribuik. Bukak tutuik, bukak tutuik, aden mambukak kau manutuik. Kalau utak sadang pusuik, sumbarang sajo nan ka disabuik. Iko kato den, iko pulo kato kau. Cando ko kato den, cando ko pulo kato kau. Mudiak kato den, tapi hilik kato uda. samo-samo urang cerewet, mangecek taruih suko bana nyo mancarepet. Kito baduo susah bana untuak basatu, satiok hari hobi kito hanyo batenju. Alah kato den, alun juo kato uda, usah kato den, iyo juo kato uda. Lain kato den, lain pulo kato kau, lain kandak den, lain pulo nan kandak kau. Aden jo uda payah bana manjadi kompak, dak pernah akur, tiok hari nio bacakak. Kito baduo samo-samo kareh kapalo, kau kareh angok, namun aden baitu juo. Bukak tutuik, bukak tutuik, nan bukak tutuik. Aden panek maju, tapi kau babaliak suruik. Bukak tutuik, bukak tutuik, nan bukak tutuik. Satiok hari kito hanyo salalu ribuik. Bukak tutuik, bukak tutuik, aden mambukak kau manutuik. Kalau utak sadang pusuik, sumbarang sajo nan ka disabuik. Selamat pagi, anak-anak ibu yang pokak, yang turiak kasadonyo. Yang di balakang, maju ka muko. Maju, maju. Capek, maju. Odeh, indak batinju doh anak-anak. Maju. Ondeh, ondeh, ondeh. Maju, maju, maju. Lalang. Hah? Kecek siapa? Pitih ka kota mano? Eh, dah nan kecek kambiang. Stop, stop, stop! Kini ibu ka maambiak absen dulu. Pono! Kama waang 2 hari ko ndak ado masuak-masuak sekolah? Woi, Pono! Apo kecek ibu, sumbarang mangecek, Bu? Kama waang 2 hari kapatang ndak masuak? Eh, ibu, kini maha lauak. 10.000, 3.000, 100, 500 sakilo kini. Eh, ibu pokak. Waang nan pakak, aden waang kecek nan pakak. Berikut. Kabuik. Eh, waang lai hadir taruih yo. Tapi percuma den ngecek jo ang yo. Urek lihia den nan ka tagang dek nyo. Soalnyo, ang labiah parah daripado Pono. Berikutnyo, Unyuik. Weh, Unyuik, lai mandanga kau ndak? Ibu ko, kabuik ka kabuik, kabuik ka kabuik. Awak imbau lah, Ibu. Pacaran Ibu samo kabuik yo? Eh, Ibu pacaran samo kabuik. Yo, kau den panggia. Bilo kau ka cegak ko? Mereko jo kau taruih. Salanjuiknyo, Tampin. Hadir, Bu. Woi, Tarjo, manga lo ang nan manunjuak? Aden maimbau Tampin. Woi, Tampin, kamari ang capek. Eh, sapo, Bu? Kecek awak. Awak Bu imbau. Iyo, ang nan den panggia. Eh, maklumlah, Bu. Dalam keragunan. Indak keragunan doh, keraguan. Waang lah pakak mangecek indak luruih. Hadir, Bu. Waang lo nunjuak liak. Alah, ang paniang den yo. Kini ibu ka mancaliak sajauah mano kamajuan pakak kalian. Tapi ibu ka batanyo ciek lu. Sia yang cinta dan sayang ka sekolah awak ko? Tunjuak tangan. Saya, Bu. Saya, Bu. Saya, Bu. Ayolah, ka pakak jo kalian saumua iduik kalian nampaknyo ko. Itu nan ditanyo tarang dek kalian yo. Ah, ibu ado permainan ciek ko ah. Namonyo pesan berantai. Hah? Sia nan dirantai? Awak santai dulu. Siapo bantai? Siapo pulo nan makan batai? Waang bantukai. Alah, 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 alah. Babaris. Babaris. Partamo, ibu mulai dari Pono yo. Beko, tolong sampaikan ka kawan-kawan sacaro babisiak. Dan kawan nan kanai bisiakan, dibisiakan pulo ka kawan nan sampiangnyo sampai ka ujuang yo. Woi Pono, kamari talingo ang. Kamarilah setek. Kuciang kaku karano masuak kulkas. Oke, Bu. Awak sampaian. Hei, Tarjo, ka siko talingo ang. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, duh, duh, duh. Talingo den jan ang kikik pana. Aduh, duh, parah. Kuciang laku karena masuak kulkas. Sip. Aden mandanga. Kuciang lalu marana masuak gelas. Oke, Tarjo. Kuping palu marasa masuk beras. Oh, itu yang murahnyo, Din. Koneng palu terasa tusuk keras. Ah, Pi Unyuik. Kini tolong kau ariakan, apo pasan yang dibisiakan kawan kau tadi? Pusing aku terkena tusuk di teras. Onde, onde, onde. Lain nan dimasuakan, lain lo nan kalian kaluaan. Paniang den maaja siko nyo. Bia den kalua dari siko lai. Ciang manciang, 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 banyak urang hobi manciang. Ciang manciang, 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 umpannyo hanyo caciang. Ciang manciang, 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 tuo mudo pai manciang. Ciang manciang, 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 rami-rami pai manciang. Candu mamanciang, mamanciang sabana sero. Walaupun hujan jo paneh ditahan juo. Disangko umpan lauak nila nan maelo. Kironyo lauak jo lauak maco tabao. Ikan dak dapek, oi sanak indak paralu. Apuang-apuang tabanam nan mambuek candu. Joran babali arago baratuih ribu. Bialah abih, oi abih, pitih di saku. Raso ka dapek lauak sakaranjang gadang. Amuah batanggang sampai indak ingek pulang. Tibo di rumah bininyo lah berang-berang. Bini marabo joran dilambuih ka janjang. Ciang manciang, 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 banyak urang hobi manciang. Ciang manciang, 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 umpannyo hanyo caciang. Ciang manciang, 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 tuo mudo pai manciang. Ciang manciang, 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 rami-rami pai manciang. Candu mamanciang, mamanciang sabana sero. Walaupun hujan jo paneh ditahan juo. Disangko umpan lauak nila nan maelo. Kironyo lauak jo lauak maco tabao. Ikan dak dapek, Oi sanak indak paralu, apuang-apuang tabanam nan mambuek candu. Joran babali harago baratuih ribu, pialah abih, oi abih pitih di saku. Raso ka dapek lauak sakaranjang gadang, amuah batanggang sampai indak ingek pulang. Tibo di rumah bininyo lah berang-berang, bini maraboh joran dilambuih ka janjang. Untuak parintang-rintang hati nan rusuah, rancak awak bagitar ciek dulu. Maulang-ulang kaji nan lamo. Baa kato? Fuah, fuah, fuah. Iyolah, lah bakabuik gitar ko. Tes nada ciek lu. Di ma ko lah nada? Do, do, do. Iyolah, gitar kalera. Do, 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 do. Do, do. Baru pas. Kau gadisku yang cantik, coba lihat aku di sini. Tidak pakai saos, tidak pakai sambal, juga tidak pakai kol. Bakso bulat seperti bola pingpong. Iyolah, kamari lah paja. Oh, walah, walah. Di siko malahnyo ang yo, alah panek den mancari ang. Eh, di siko malahnyo ang maonggoh. Mangapo dek bacari awak? Indak takana ang, waktu barutang ka waden 50 ribu. Utang nan mano dek wak ang? Dak takana dek den lai. Utang nan 3 taun nan lampau. Itulah lamo, utang-utang nan lamo jan disobuik juo kini lai. Utang-utang, kawan-kawan. Yang namonyo utang tetap ang bayia. Oh, agiahlah den janji dulu, ah. Oh, ndak bisa, ndak bisa. Indak bisa. You know? Nah, you know, you know, apo kecek ang? Lah jaleh namo den pono ang tanyo jo ang lai. Pokoknyo, pitih den nan 50 ribu itu harus ang bayia kini ko juo. Titik. Bisuak den bayia. Kalau pitih den nan 50 ribu lah nyo bayia dek si Kabuik. Kabuik nan mano tu? Itu Kabuik nan umah di balakang batang jariang. Oh, paja Kabuik tu? Eh, Kapuyak, Kapuyak. Inyo urang bagak di nagari ko dek waang ko. Urang nan bagak itu aden, bukan inyo. Alah jaleh dek waang. Eh, kecek si Kabuik tu inyo nan bagak di siko keceknyo. Nan bagak tu aden, alah jaleh dek waang. Kapatang ko, ado urang nan mangaroyok waden, ado 10 urang. Hah? Salangkah pun aden indak mundur. Baa kok dak mundur ang? Baa caronyo aden ka mundur? Hah? Di balakang den ado tembok. Samo ji indak ang, carito ko iyo-iyo bana lah. Lai jaleh dek waang dak? Hah? Di ateh dunia iko indak ado urang nan den takuikan salain Tuhan. Batua. Eh, baduo jo paja iko aden takuik juo. Kecek waang, waang nan bagak cek ang tadi. Ah, tibo Kabuik, ah, kuncun ikua ang. Oi, ah, nan kecek-kecek nan di balakang cako. Iyo dek takuik ang jadi den tu. Tagak ka dicoki ang. Mati ang, mati ang. Tadi tu awak cuma akting sajo. Eh, indak obe dek den doh. Ang utang dulu jo den mah 50 ribu, bilo ka ang bayia pitih den tu. Nyak den ka bautang pulo jo pono ko ah, den bayia utangnyo tu ah. Mas Asok. Eh, salah. Mas Kabuik. Maksud saya tu begini, Mas. Sabananyo ambo tu ingin mambayia utang Mas, tapi pitih waden alun dibayia samo pono ko. Eh, pono, manyo pitih den? Aden ka mambayia utang pulo samo si Kabuik ko. Eh, waang dak manyimak ang doh mah. Lah den kecekan ka waang tadi. Aden namuah mambayia utang den ka waang 50 ribu tu, tapi den manunggu pitih den dulu. Nyo bayia dek si Kabuik ka den, baru den bayia utang ka waang. Capek Kabuik, ang bayia utang waang nan 50 ribu tu ka den. Oi, Tarjo, ama piti den 50 ribu tu? Nyo Pono manyosak pulo pitinyo ah. Sabananyo, si Pono ko alun mambayia utangnyo nan 50 ribu ka den. Kalau lah dibayianyo samo si Pono iko, baru den bayia utang ka waang, Mas Kabut. Ayo, Pono, ang bayialah lai. Eh, Kabuik, copek ang bayia pitih ang nan 50 ribu tu ka den. Den ka bayia utang ko ah. Oi, Tarjo, amanyo pitih nan 50 ribu nyo, sosak Pono tangguang tu ah. Samo ka mati bisuak inyo ah. Hei, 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 hei. Apo hal ni, ha? Ko ang bising-bising aja, dari tadi pacik parati lagi. Ko ang macam nak bagadoh aja, ha? Ko ang paham tak, eh? Gara-gara ko ang bising ni, ayam pacik nak telo pun tak jadi tau. Eh, dah kalua dah tadi. Dia masuk balik. Eh, Pono, eh? Tarjo, Kabut, ni apo hal ni? Cubo carito ngan Pakcik sikit. Sabananyo mode ko, Pakcik. Nan si Pono ko nyo barutang ka waden. Sampai kini alun juo nyo bayia-bayia. Oh, macam tu. Bukan den ndak namuah mambayia utang den ka si Tarjo ko, Pakcik. Ah, tapi kenapa? Tapi den manunggu pitih den lu, nyo bayia dek si Kabuik, mode tu. Oh, macam tu. Ah, kau Kabut, kau apo pula masalah dia? Anjo biko mah, Pakcik ah. Den butang si Pono 50 ribu. Ah, habis tu? Ko den mintak pitih dulu ka si Tarjo ko, nyo butang pulo ka den 50 ribu, baru den bayia pitih si Pono ko ah. Oh, macam tu. Setelah kau cerita semuanya, barulah Pakcik paham apo masalah dia. Ah, mode tu, Pakcik. Betul, Pakcik. Ayo, itu, Pakcik. Oke, kalau macam tu biar Pakcik yang settlekan masalah ni. Ah, itu bonanyo, Pakcik. Iya, hidup Pakcik. Ah, oke, sekarang Pakcik bagi pinjam si Tarjo ni 50 ribu. Ah, pandai-pandailah nak buat. Oke, kejap eh, Pakcik nak ambil duit kejap. Wah, ya, banyak pitih Pakcik. Banyak pitih Pakcik kironyo ya. Satu, dua, tiga, Oke, orang Malaysia mah. Empat. Oke, yang selain ni je kau ambil. Yang lain semua Pakcik simpan, oke? Ha, pandai-pandailah kau nak bayar utang kau yang si Kabut ni. Tarimo kasih banyak, Pakcik. Kini ko ambo ka mambayia utang ka si Kabuik ko ha. Ako Kabuik, utang den nan 50 ribu, lunas yo? Ayo, den tarimo pitih 50 ko yo, Tarjo. Kok kasa muncuang den ka Tarjo namonyo. Ai, mohon den di. Jadi. Apo no? Ako utang den nan 50 ribu dia. Ya. Ko kan lah den bayia namo ko ya. Yo. Apo ko jadi mintak pulo ka den baliak beko ah? Ah, jadi. Den ndak butang leh. Iyolah, iyolah. Ah, terimo kasih banyak, Kabuik. Ah, makasih banyak ye. Iyo, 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 iyo. Ah, Tarjo, kini den bayia utang den nan 50 ribu tu ka waang. Ako pitih nan 50 ribu tu. Lunas. Dak ado kito hubungan utang piutang lai doh lah. Lah. Jadi, Mak Pono. Ah, Tarjo, tadi kau dah dapat duit 50 ribu dari Mak Pono kan? Oke, sekarang ni kau bayar utang kau dengan Pakcik pula 50 ribu. Sebab Pakcik dah pinjamkan kau duit tadi 50 ribu, sebab tu Pakcik ambik balik, ya. Ah, Pakcik ambik duit ni. Ah, oke, Pakcik pergi dulu ya. Oke? Yo, Pakcik. Yo, Pakcik. Sama-sama, Pakcik. Tarimo kasih banyak yo, Pakcik. Loh, loh, loh. Pitih aden nan 50 ribu tadi mano yo? Loh, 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 loh. Kok mode iko masalahnyo? Aden bingung. Ai, lomak awak bingung. Mati lang. Bingung. Tak masuk rumah. Mati lang, Tarjo. Oi ayah, oi ayah, tolong balikan den Honda. Kalau indak balikan Honda, aden indak amuah sikola. Oi puyong, cubo dangakan, onjak urang jan dituruikkan. Kaki lai diagiah Tuhan, ang pakailah untuak bajalan. Ujan jo paneh batampuah juo, bajalan kaki 10 kilo, pai pagi sampainyo sanjo, sampai sikola badan den loyo. Bali Honda ayah malarang, beko ang larian kancang-kancang. Ayah takuik Honda tu tabang, Honda tabang waang takongkang. Ayah urangnyo sabana pilih, samajak dulu saku bajai, pitih disimpan di dalam sumpik, aden doakan dimakan banci. Sungguah ang gadang saketek lai, apo kandak ang baru den bali, kini ko ayah mangumpuan pitih, rancana ayah ka naiak haji. Kalau kandak den dak dapek juo, amak den suruah balaki kayo. Kalau amak ang kawin batambuah, den lalok surang kawan jo kasua. Oi ayah, oi ayah, tolong balikan den Honda. Kalau indak balikan Honda, den indak amuah sikola. Oi buyuang, cubo dangakan, onjak urang jan dituruikkan. Kaki lai diagiah Tuhan, ang pakailah untuak bajalan. Ujan jo paneh batampuah juo, bajalan kaki 10 kilo, pai pagi sampainyo sanjo, sampai sikola badan den loyo. Bali Honda ayah malarang, beko ang larian kancang-kancang. Ayah takuik Honda tu tabang, Honda tabang waang takongkang. Ayah urangnyo sabana pilih, samanjak dulu saku bajahik, pitih disimpan di dalam sumpik, aden doakan dimakan banci. Tunggu ang gadang saketek lai, apo kandak ang baru den bali, kini ko ayah mangumpuan pitih, rancana ayah ka naiak haji. Kalau kandak den dak dapek juo, amak den suruah balaki kayo. Kalau amak ang kawin batambuah, den lalok surang kawan jo kasua. Dulu awak punyo oto, kini tingga baunyo sajo. Dulu iduik awak kayo rayo, kini awak iduik sansaro. Banyak urang mambali baju, tapi awak mambali jaket. Banyak urang batambah maju, tapi awak babaliak otrek. Lah bacubo buka usaho, modal tamakan malah kironyo. Nasib malang juo nan tibo, anak jo bini lah kabur pulo. Baru ka kayo lah tinggi hati, jikok baoto ganti baganti, badan lah bansai taseso diri, kama ka pai bajalan kaki. Malang-malang sabana malang, harato habih sarata lelang, indak ado tampek manenggang, badan marano ditangguang surang. Dulu awak punyo oto, kini tingga baunyo sajo. Dulu hiduik awak kayo rayo, kini awak hiduik sansaro. Banyak urang mambali baju, tapi awak mambali jaket. Banyak urang batambah maju, tapi awak babaliak otrek. Lah bacubo buka usaho, modal tamakan malah kironyo, nasib malang juo nan tibo, anak jo bini lah kabur pulo. Baru ka kayo lah tinggi hati, jikok baoto ganti baganti, badan lah bansai taseso diri, kama ka pai bajalan kaki. Malang-malang sabana malang, harato habih sarata lelang, indak ado tampek manenggang, badan marano ditangguang surang. Ndeh, kama lah laki den, ndak? Dari tadi malam pai, sampai kini alun pulang-pulang. Lai ndak dikaruangan samo urang tu. Walaupun nyo buruak, tapi nyo langka. Ep. Ep, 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 ep. Kamari. Kamari, kecek den. Capek. Sia, Piak? Iyo Uda, kecek den. Sia lo lai? Uda kok sia cako, Piak? Lah santiang Uda kini yo. Pai dari sanjo, pagi se baru pulang. Bantuak kusuik, baun angik. Kama se Uda tadi malam? Nonton bola malam tako di lapau Acang, Piak. Manga manonton TV di lapau Acang? Di rumah awak ado TV mah. Tapi siaran gambar TV awak tu basamuik, baa nak nonton kau? Muncuang Uda tu nan basamuik. Eh, dek ka samo model tu bona jadi mangecek, Piak. Bialah, ka muncuang den. Tahu Uda ndak? Tadi malam, banyak urang kamari mancari Uda, mintak hutang. Malu den, Da. Malu den. Manga dek ka malu kau pulo? Bangga kau andaknyo dicari den urang. Tando den toik namonyo tu. Toik-toik a ko? Top, top, ngetop. Ndak gaul kau urang namonyo, Dedi. Pokak. Alah, aden ndak mau tahu. Pokoknyo, piti nan Uda hutang tu, kama Uda paian? Oh, nak tahu kau kama pai piti tu, yo? Iyolah. Tu cincin nan baboli tu piti a itu tu? Dari Uda mah. Nah, lai tahu kau mah dari Uda. Ai ko piti ko piti bautang ko, tabali cincin kau ko. Ma tahu den? Ah, basyukur kau andaknyo. Kau mintak cincin, den bolian, kau jua. Kau mintak golang, den bolian, kau jua. Kau mintak oto, alun den bolian oto lah kau jua. Oto, oto, bauik oto se indak tabali dek Uda. Eh, eh, cemeeh kau namonyo, Din. Tapuak kau leh. Cubo lah tapuak. Cubo, cubo. Iyo. Cubo kau barani. Iyo, tapuak. Cubo tapuak. Eh, cubo, eh, cubo. Eh, eh, malawan kau. Eh, den topuak kau beko lai. A ko, gartak-gartak samba lado. Ah, nan kau sabonta ke, nan sipak kau beko. Sipak lah. Ha? Sipak lah. Ah, nan kau? Capek sipak. Sipak. Sipak lah, capek. Den sipak kau beko. Eh, den sipak kau beko. Eh, eh, ado apo ni? Apo ni? Ado apo ni? Ado apo ni? Stop, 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 stop. Ado apo ni? Eh, ini sato lai pacik lai. Den baru kocokak baru. Oh, baru nak start ke? Iyo. Ah, lanjutkan. Aden ndak ka bacakak samo urang gilo doh. Buah salak, buah duran. Artinya? Muak den. Deh, muak sajo lah kau sorang, eh. Apa problem sebetulnya? Giko, Pakcik. Urang tiok sabanta datang kamari, mintak hutang, malu den. Oh, macam tu. Sini, Kabuik. Ah, ikut Pakcik, yo. Jadi. Nanti Pakcik carikan karajo. Iyo, iyo, iyo. Eh, beko lu. Beko kalau ado urang datang kamari mintak hutang, apo nan ka den sabuikan? Kalau ado urang datang ka rumah ni, mintak utang, yo, kau jawab sajo indak. Tak boleh jawab yang lain. Paham tak? Ha, ha, ha. Paham. Jadi, satiok urang tu batanyo, jawabannyo indak, indak buliah nan lain. Betul. Dah, dah, jom kito pergi dulu. Ah, Nyuik, den pai dulu, Nyuik. Ayolah, banyak-banyak cari pitih yo. Apo no? Iko nyo rumah si Kabuik. Oh, iko umah e? Iyo. Ah, kini waang jalan di mungko, aden di balakang, yo. Eh, waang ajo lah di mungko. Oh, ndak bisa, apo no? Waang nan punyo urusan, waang sajo yang di mungko. Eh, waang ajo lah di mungko. Eh, walah, walah. Laki-laki ko panakuik yo. Ah, iko nyo urang e. Ang tanyo, siapo namonyo? Jadi molah. Tek, namo etek siapo? Indak. Namonyo Indak. Kok namonyo Indak? Apo caro yo? Ah, cubo ang tanyo liak. Tek, laki etek ado di rumah? Indak. Oh, berarti lakinyo poi. Oh, berarti laki etek pai? Indak. Di umah indak, poinyo indak lo. Berarti di mano laki etek? Indak. Oh, mode ko, Tek. Menurut keterangan si Pono, laki etek barutang ka Pono. Indak. Indak ado nyo barutang ka waang doh. Indak ado baa apo caro yo? Inyo punyo utang ka den. Eh, kiro-kiro etek bisa mangecek nan lain? Indak. Waduh, indak bisa mangecek nan lain, Pono. Iyolah. Mundur-mundur ang ka balakang. Bia den ka muko ngecek. Aden ka siko ka mamintak pitih ka laki etek. Indak. Hah? Eh, jadi sarupo ko, Tek. Etek istrinyo si Kabuik kan? Indak. Oh, pantasan. Etek sudah indak manjadi bini si Kabuik yo? Indak. Ha, baa kiro-kiro kalau etek dijadikan istri dek si Pono? Tidak keberatan kan? Indak. Ado peluang, Pono. Ado peluang tu waang. Ah, bia den mangecek ka muko lai. Iko baru rasoki. Ha, kalau sarupo itu, namuah etek jadi bini den? Indak. Tadi kecek etek indak keberatan manjadi istrinyo si Pono. Baa kok kini indak lo lai? Apo etek barubah pikiran? Indak. Pokok etek poi jo den. Indak. Poi, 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 poi. Indak, indak, indak. Oi, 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 kama ka bini den, ha? Kama? Siapo nan mangecek bini ang? Tinggi pede ang lai. Eh, lai joleh dek ang. Dari Lobuah sampai ka Parak Tobu, tau urang maso inyo bini den. Cubo ang tanyo, kalau iyo inyo bini ang. Nyuik, kau kan iyo bini den dak? Indak. Baa pulo ajaknyo ge, daripado liko caritonyo. Ah, indak bini ang tu kan? Indak bini ang berarti. Kau masih cinta ka den dak, Nyuik? Indak. Eh, alah yo. Iko gara-gara pakcik ko ah, nan manyuruahan bini den mangecek indak, alah indak pulo nan iyo. Ah, kau tak payah risau. Bia pakcik sendiri yang tanyo kat bini kau. Kau masih bini Kabuik kan? Indak. Alamak, macam mano pulo ni? Ah, pakcik, Kabuik kalah samo joleh-joleh dek kito. Ha. Bahaso bininyo si Kabuik indak mangakui lai si Kabuik manjadi lakinyo. Ha. Ah, berarti bini ang si Kabuik. Yo. Mulai hari ko resmi manjadi bini den. Kau indak keberatan kan manjadi bini den? Indak. Berangkat. Tolong ikhlaskan Kabuik. Hei, baa ajaknyo ko, Piak, namuah ko maningga den jo, Piak. Sia ka manyosahan baju den, ka mancanakan den jo, sia den ka lolok lai, Piak. Dulu ko namuah den, Piak, lolok den somak bagai. Baa ajaknyo ko, Piak. Iko gara-gara ang ko, Pakcik, ah. Den parok ang ko beko, Pakcik. Keniak, keniak ang copek, Pakcik. Den parok ang, jan lari ang. Ang cidang situ. Da. Ah. Uda. Manga Uda bamanuang-manuang se? Alah mono Uda bantuak e mah. Mono-mono baa apo kecek kau? Kecek lai mono tu namo den. Namo Uda tu kan Pono. Ndeh, lai le Uda ko mah. Lupo den dek kau. Paniang lalek lah paniang lalek, Uda lah cando paniang lalek. Bantuak urang nan stres barek, tapi makan lai sasukek. Paniang lalek lah, paniang lalek, baa aden dak paniang lalek. Sado karajo alah diresek, pitih ndak dapek, badan lah panek. Iduik makin payah, iduik makin susah, surang karajo ndak ado nan bisa. Anak taruih batambah, tiok taun anak tapanjang. Cubo hutang, cubo kau hutang, pitih urang cubo kau hutang. Kalau dapek pitih disalang, kito manggaleh goreng pisang. Kama disalang, kama disalang, utang udah sabalik pinggang. Pado aden nan kanai berang, bia ndak jadi juo goreng pisang. Kau karek angok, kau karek angok, ditunjuakkan untuak ka nan elok. Awak indak mancilok, kalau malu muko dilampok. Ondeh, malu den dah, kok ka dilampok, kok indak, maleh den. Eh, alah, iyolah karek angok kau ko. Pailah udah maminjam pitih tu. Kau lah pai. Pai, maleh den. Eh, hei ya, maleh lo keceknyo. Paniang lalek lah, paniang lalek, udahlah cando paniang lalek. Bantuak urang nan stres barek, tapi makan lai sasukek. Paniang lalek lah, paniang lalek, baa aden dak paniang lalek. Sado karajo alah diresek, pitih ndak dapek, badan lah panek. Iduik makin payah, iduik makin susah, surang karajo ndak ado nan bisa. Anak taruih batambah, tiok taun anak tapanjang. Cubo hutang, cubo kau hutang, pitih urang cubo kau hutang. Kalau dapek pitih disalang, kito manggaleh goreng pisang. Kama disalang, kama disalang, utang udah sabalik pinggang. Pado aden nan kanai berang, bia ndak jadi juo goreng pisang. Kau karek angok, kau karek angok, ditunjuakkan untuak ka nan elok. Awak indak mancilok, kalau malu muko dilampok. Pailah capek. Indak, indak. Pailah capek. Indak, indak. Pailah capek. Indak, indak. Pailah capek. Indak. Kau karek angok, kau karek angok, ditunjuakkan untuak ka nan elok. Awak indak mancilok, kalau malu muko dilampok. Jangan disasak, jangan disasak, usah udah taruih.